kendali dan kuasa kami. Kami pun inginnya berangkat semua. Ya, kami pun inginnya penumpang berangkat semua malam ini. Ya. Sebentar Pak, mana Pak? Satu dulu Pak ya. Sebentar Pak. Jadi untuk penerbangan Palembang malam hari ini tidak bisa diberangkatkan. Berangkat besok pagi. Nanti ketika sudah Kasihan dulu jam berapa? nanti kami sampaikan lagi Pak. Bukan nanti kami pakai. Berapa kali kami ditipu oleh kalian? Pak, yang tadi saya bilang, kami pun merasakan apa yang Bapak rasakan. Kami pun dalam Pastikan dulu. Pastikan dulu sebelum kita pergi. Iya, Pak. jangan dikasih janji-janji palsu. Jangan dijanjikan lagi nanti. Oke. Nanti akan kami informasikan kembali. Yang Nanti berangkat jam berapa? berangkatnya. Sebentar Pak, saya kan lagi jelasin sama Bapak Ibu semua. Saya belum koordinasi sama pihak operasi. Ya.